Ngал rual zim thu ziak tu Laibata M.U.P Sailam branch kum sang ka jakwa sumnga kum top lam atangin kan khua Sailama tharau lama limna hlutak alo thlenga khotlang kan limin kan lam mup reng maya Christmas le kum thar lom po in topin tai ani hlei thei talova khothen omatang te po in tharau limna partlanin mikhol enga mozat chu kan nei reng ani tlai khat chu fe hong te chuan khua tanga mel khat le chan ve la hla a sangal tam tham zet mai hi an ron mu honga zan lama an soiri chu wal upa le pathloi rualin an lo hria zi man rot ta lal lai ani awangin lal hena an thlena an ni chuan alo rem ti a atuk zing war triana tanga en thli thlai tur le din hual angai po a din hual ngal thei turin tlangwal le pathloi rual te chu anin ruat fel ngal veka fe hongin an hmuhna lai bor vela khan an lo la oma fim khur takin zau thatok omna an hriat china din hual tan anita a kholama midang puntur le eitur ngai to in lam tham anin tir boka sanghal hi rin ai dein an lo fingin an rim hriat na a lo tha a mihring din hual tu te om khat na laia an lo tlan chuak teuh mai ti hriat ani awangin zim tlak an la ni le ni lo sachin chang hradeuh ten an en thli thlai phota tlem chu an la ome an la zim tlak ke an ti awangin a hung na tur chu man mo takin an siam ta a thingtuai omna laia thingtuai man ania changel tamna laia changel mangin hung anita a paltlanga mihring tan hmun tur siam kol ngal vek ania silai le fei om zong te ken chhuah vek ania tin khotlang huwa pangal rual hi zim ani awangin nu nau te nen hlim taka tho chhuah ani wal upa le pathloi rual ten an han fang kuala a hung na te chu thatoka an hriat nuwa hual lut tur an lu tira silai le fei nei ten palsula chhuahna tur zonga ron kalkol te chu lo kapin an lo chhun boka tihlum kim to nia kan in hriat nu in sangal chu kan han lakhawma somthum le paruk an lo nia kan lom le mai heti lai hian sangal pakhat chu engtin emani paltlanga alon liam thei ram ani ome tlangwal rolin apumin in lama kan zon hong ta thluah nu naw nen kan hlim hong hle ani khodai fem phul mun rem nuam taka kan thlen khom rui maya wal upa ten ro fel takin an han rel zela lal sachia pe katan sangal pakhata adar emo abop pakhat zel da ran ania hetia pathloi rol le wal upa ten sangal sa an chan som tran lai hian vok sum nga ai ma lian tur hi tlangwal hovin an ron zona hei hi sangal anga chantel tur ani an ron tia pusel hnuna ko than upa in sangal ti hlumzat somthum paruka khan sakol number paruk atel ti in alung oi thei lova avok pasut ngak aron tho alo nia chu po chu lal sachia abop an pe bokani ti chuan sangal chu somthum le pasari alo ni ta ani lal chuata lal sachia sabop somthum pasari lai mai kan han keu khom rui mai chu amu nom ve le ani lal chuan sanghal bop engemazat chu wantlang in sem turin aron the kir baka upasel hnuna te po sanghal apekir bokani tin ko ran hroi tu te rot angin voksa chu sa sem tura tel lovin roetan anda lim takin roi kan the ta ani sanghal sa chu khochunga mihring om zong nena mikhol po banglovin inzat thewin sem anita a alim om dar hle mai he thu hi M.U.P Tlangau March sang ni som ni achhuak atanga chhiar chu ani